Arambai Tengolloi ahom Phajinkhibagi Mayokta Thoubal Apunba Meira Paibi na Sinduna Thoubal Mela ground da WAKAT KHONGJANG CHANGSINKHRE KHONGJANG adu da saruk yakhibi kongbam ongbi machau leibi leima Secretary Ol Yaripok Apunba Imalup na paumi sing da phongdorapada Arambai Tengolloi sing asi haukiba lising ani kunhumdoi dagi haurakhiba khutsim ki ihoda yelawmi singbu kanjanabagi damakta chongthoknaba mama singbu makhoibu thokpada ayaba pikhibani Isagi yumai tharaklabadi onsinduna mayoknaba masana tabani Arambai Tengolloi sing tungi asa lairiba ngaktani masida irang asibu sawaliba sing yelhomi singda onsinduna tamthiba thong chathaba singbuna kangkhatlaga mara leitaba masana masabu ngakthoknaba hotnariba singdana onsinduna faba punba amadi India gi proxy war chathaba yaningde makhoi ohom condition amata yaudana thadorakadabani karigumba makhatana Arambai Tengolloi singbu faba punba chatharaklabadi mama singna tumina leiroi manipur pumba ihau horakani haina phongdorakli Haukiba May 2003 tang ahum dagi haurakhiba akoigi khutsemgi oiba akoigi ihau leibaki ho community sing tokai tanaba India lengak na kanna siliba lalong asdeisra akoigi purup akoigi izati akoigi iyum akoigi iramdam isana ngakchana bagidamakta kun ngakpa amadi Arambai Tengolloi haiduna thokiba isa sing ibung ipa khudingmak masi akoi mama sing akoi punamak na yaraga isa sing bu kun ngao akoigi iramdam akoigi irai kai akoigi isa isu akoigi izati akoigi purup ngasidi nong magi mina khudum chansilakpa tare haidana akoina yelhomi khudingmak akoina akoigi khudong chaba si mina loksan khiba tare yelhomi mut khiba tare manipur gi leimai degi ganglai paki leimai degi akoigi yelhomi sing asi mang khiba tare haidana akoi bu kanjana bagi damak akoigi yelhomi sing bu indigenous people sing bu kanjana bagi damak da akoina thokhan khiba akoina makhut paidana namalai bak kaluro haidana thagi ba akoigi isa sing asi NIA gi case ni adugi case ni haidana matang maram laitana phagalakba aigi iyumda kanagumba amana aigi iyummai tharage haitaragade ai chongthoga thang pairaga mi do haluba tabni yaluba tab maramdi aigi iyum aigi isa isu aigi family aigi imung munung kanabagi damakta asumna thokiba mi ase maral leire haiba taragadi aikoi khangduna tumina leibanga moi mama moina aigi furupki izatigi indigenous people jing makhal makha kya gi lalong season aduna India government amasung kuki narco terrorist singna makhal makha kya gi lalong season na halak patupakpa makoi naga isilnaw sing taruk matuk kakduna halaga mafam marang khangdana akoi post mortem to bobo ya da bibam dan lehalakpa loina na ngarang mafam dagi ahing nong ya salaga etigi isilnaw sing khungak pasing mafam marang khangdana hagalakpa masi akoi strongly condemn tawi hari ba miwi singa sia condition amata yaudana thadokadabani haibase koi Thoubal district masi ki maikai de ki haizari hagi ba miwi singa se tungi generation da thabak toba yariba tungi mirol semba yariba nupi angang thidana majati mapurup kanba ngamakadaba miwi ngaktani masi akoina masigumba generation mangba thabak akoi youth singbu exploit tawbagi destroy tawbagi India gi proxy war gi manung chaliba akoi sigi agenda si kudak tagi lepiu karigumba phariba mioi ahum mase condition yaudana thaduk pidaba taraba loina na makhata na khulnga pa amadi Arambai Tengolloi gi chilnaw sing phaba taraba adu oiba taragadi manipur da khanghaudaba ihau kanamata sidai da lengba yaroi mantri MLA oigera amma oigera India gi achauba akoi gi cobra oigera BSF oigera CRPF oigera jo kanano oiningbo oijona madu gi damta lanthengna ba mama akoi hujik lengda leptana lairi masi gi damat masi khangjin biu hanjin na langi baton thabigenu akoi santi pami akoi hingsa pamde akoi kuki gumna mi matuk ka aga halaga chaba ngamba pizza bangamba jati do akoi din natte aduna akoi da hanjin na langi baton thabigenu loina na hojik leiri ba phibam asidaiza eti ichilnaw isa sing khudingmak khulai thadoga lining laisol gi thabak tawrage majati mapurup ki damakta lining laisol dharma gi damakta akoi inat lining stage akoi pungning changjal lage haidana governor da khulai sinadana mama lising na sakhi oiraga thamgraba